West Karbi Anglong Labour Union along mate Karbi Anglong Labour atum keklem kedam asai along Karbi Anglong Autonomous Council penta nangcherap nangchetudun pen ardi nangkipidun kenangsot pusi West Karbi Anglong Labour Union amaiphu kachiningri padopon. Non kevangji Aru achiklo niphai isi mate May Day ketalondunji aphan kevangji Therepo niphai throksi pen nerkep arni Langhan LP School pathu aklam along arsikjit pen West Karbi Anglong Labour Union atum pen maipi mate chingki chingvai ponji aphan chesik ponlo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron atum nangkachetongdun pen nangkacherap nangkachetudunji aphan kachopha padoponlo. Lapen kevangji May Day katalon along ardi nangpidun vektha pusi WKALU amaiphu Madhav Kramsa pen chiningripon. Ilitum International Labour Day mate labangso May Day aphan nelitum si non arni along apor pensi nelitum chesik chedang ponlo. Lasi nelitum ephrang labangso se kangthur ponji aphansi ilitum sitame Karbi Anglong along ta ilitum methang aniyom niti do lapen ke isi jutang jubat do, lasi lahai kapave ponpeji aphansi nelitum la International Labour Day ahut sitame laso nelitum pado ponji lapen ke prekjam ason sitame doji lapen awareness sitame nelitum labangso ahut padoji pusi nelitum matha ponlo. Lasi ilitum dak Karbi Anglong along council kachari atum, Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM mate Doctor Tuliram Ronghang alangli kachari pon dak Karbi Anglong Council along sitame alangli nelitum Labour Union aphan matha pon pen alangli ilitum aphan labangso ardi kepiji aphan lasi nelitum nanglitum aphan isi nangchiningri mate isi pachini pon abangke ilitum dak West Karbi Anglong along sitame MLA do, MLA Rupsing Teron lapen ilitum MP sitame dak West Karbi Anglong Dongka along si dolo. Lasi ilitum labangso ateng pen keklem kedam ponji aphansi isi kethenei organization pinak International Labour Organization pensi neli West Karbi Anglong District neli amahang pathelo. News report, Karbi Anglong Live.